Urusi Bapak Makeri, fasa khöda ba da'a. Lau ira matua göi tola tafata ita ba da'a, ta'owai ndra tomeda, ira matua. Lau, tola. Hadia lafata ira ba da'a? Ya'ita möi ami, mi'ae khöra. Mi'ae me wowai domeda, ira matua. Hiza misa zatua zowatö, möi la'owai domeda. Lau khö ndra ono matua, Alfo, tola mohalö wegurisi ba nomo sisa, mifaigi ba wegurisi ba nomo ba da'a. Gibö, mifaigi gurusi ba nomo Gibö. Gibö, mifaigi gurusi ba nomo, so ba nomo sisa. Yaŵa sangowalu. Ya miyaŵa si tenga bö'ö. Ya miyaŵa ira talifusö. Mitema nofomi mbamatö. Mitema nofomi talifusö. Mitema nofomi sangowalu. Mitema nofomi mbamatö. Mitema nofomi talifusö. Mitema nofomi sangowalu. Mitema nofomi si tenga bö'ö. Mitema nofomi ae ira mbamatö. Lö. Hö, li sade masumange. Matema nafoma si tenga bö'ö. Matema nafoma. Ya, ya. No tatema nafoda moroi khö mbamatö le. Iya, iya, iya. Pengantin lewat da, ba da. Pengantin lewat ba da. Langsung mipandu, i'ohe ba da, taposisikö dania meja si dua da, na hana satuada moroi ba dome tangföna. So nasa ba da dania ndra talifusöma undangan, oya na gurusi ba dansa. Na ambö nahada ba da'ö. Nah. Ba da, ba da. Langsung ba da pengantin bersama dengan Soapi. Silakan. Tola, tola, Mas.